Tawa lang yan siya, oh. Tawa lang yan. Tawa lang pag pinapadudo. Dudo din ni mama yan eh. Best milk din ni mama yan. Parehong lasa lang yan. Buti lang para hindi na ikaw nangangagat. Kagat-kagatan mo yan, okay na. Nangangagat ikaw kasi ng dudo daw eh. Sabi ni mama eh. Bite it, bite. Hindi. Sakit. Hindi. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Nah.